Hello, welcome back everyone. Basic Networking Tutorial 24 what is the center of the internet? Internet ရဲ့အဓိက hub ပေါ့နော်အဲ့ဒီဟာအကြောင်းပြောမှာဖြစ်ပါတယ် previous tutorial နဲ့ဆက်ဆက်နေတယ်တကယ်တော့ဗာလဲဆိုရင် what is the center of the internet ဒီဗာလဲဆိုရင်ကျွန်တော် internet အဓိက internet exchange IX အဲ့တော့ IX ကိုထပ်ပြီးတော့ရှင်းပြမယ်ဆိုရှင် internet exchange ဒီဗာနဲ့တူတယ်ဆိုရှင်ကျွန်တော်တို့ like airport နဲ့တူတယ်ဥပမာဆိုပါစို့ like ဥပမာကျွန်တော်ကစင်ကာပူကနေပြီးတော့Amsterdam Las Vegas ကိုကျွန်တော်သွားမယ်စင်ကာပူ airline နဲ့အဲ့ဒါဆိုလို့ရှိရင်ကျွန်တော်စင်ကာပူကနေပြီးတော့ဘယ်ကိုသွားလဲဆိုရင် example ကျွန်တော် San Francisco သွားတယ်စင်ကာပူ airline နဲ့ဒါပေမဲ့စင်ကာပူ airline flight ဒီ San Francisco ကနေ Las Vegas ကိုသူမသွားဘူးအဲ့တော့အဲ့ San Francisco ရောက်ရင်ကျွန်တော်ကသူ့ရဲ့ local internet airline ဖြစ်တဲ့ maybe American airline ဒါမှမဟုတ် airline တစ်ခုကိုကျွန်တော်ချိန်ပြီးတော့ကျွန်တော် Las Vegas ကိုကျွန်တော်သွားရတယ် so အဲ့တော့အဲ့ဒီမှာ San Francisco airport မှာဆိုရှင် airline မောင်မြောင်များစွာကအဲ့ဒီမှာလာစုံတယ်ပြီးတော့မှသူတို့သက်ဆိုင်ရာနိုင်ငံတွေကိုသူတို့ fly လုပ်ကြတယ် same internet exchange ကို airport အနေနဲ့ကျွန်တော်တို့ကမြင်လို့ရတယ် okay အဲ့တော့ဘာလဲဆိုလို့ရှိရင်ကျွန်တော်တို့ဥပမာကမ္ဘာမှာဆိုရှင် internet exchange တကယ်အရေးကြီးတဲ့ internet exchange တွေကဘယ်လိုနေရာမှာဘယ်နေရာမှာရှိလဲဆိုရင် like some Dallas, Virginia, Chicago, like London, Hong Kong, Tokyo, Amsterdam, no? အဲ့လိုမျိုးဒီမှာရှိတယ် so now ဒီကနေပတ်သက်ပြီးတော့ internet exchange IX အနေနဲ့ကျွန်တော်နောက်သိစေချင်တဲ့ဘောနော် internet exchange points တွေကဘယ်လိုလဲဆိုလို့ရှိရင် example ဒီမှာကြည့်မယ်ဆိုလို့ရှိရင် okay look at the biggest internet exchange ကိုကြည့်မယ်ဆိုလို့ရှိရင်ဒီမှာ AMX IX Amsterdam Internet Exchange, Dodge, London Internet Exchange, the Equinix, so a lot. Okay, အဲ့တော့ဒီမှာ list of Internet Exchange point ကိုကြည့်မယ်ဆိုလို့ရှိရင်သူတို့ရဲ့ဒီ Internet Exchange point တွေကိုကျွန်တော်မြင်နိုင်တယ် so ကိုယ့်ဘာကိုလိုက်ပြီးတော့ဖတ်လို့ရတယ်အဲ့တော့ပို့ပြီးတော့နားလည်သွားအောင်ဆိုလို့ရှိရင် example look at here so let's look at Amsterdam Internet Exchange. Today we live in an era of technology that has changed the way you, your friends, your work, and your world communicate with and to each other. It has changed the way we live, how we work, and the quality of our daily lives. Can you imagine a world, your world, businesses and you have the information and media you want and that you offer. If you've been around for the last 17 years, you've probably witnessed how the internet has grown and how you have grown with it. Networks, websites, social sites, video sites, businesses, and you have been busy making the exchange of traffic grow and develop. What in the beginning were little packets of email and text, now are large exchanges of video, digital TV, games, and picture and imprints of your life that you and your close ones share through social media. Networks have had to work harder and make the roads bigger for larger volumes of traffic to be exchanged with other networks, and so a larger capacity of traffic exchange was a logical step for AMP6 to enable. AMP6 offered many of the networks with multiple 10GE ports the option of a 100GE port connection,
giving networks all the benefits economies of scale can offer to their higher capacity demands. Networks have had to work better. Okay အဲ့ဒါဆိုလို့ရှိရင်တော့အခုဆိုလို့ရှိရင် center of the internet exchange အကြောင်းပြီးလို့ရှိရင်ကမ္ဘာမှာဘယ်လိုမျိုး internet exchange တွေကဘယ်နိုင်ငံတွေမှာရှိတယ်ဆိုတဲ့ဟာကိုကျွန်တော်တို့သဘောနည်းနည်းနားလည်လောက်ပြီးတော့ကျွန်တော်ယူဆပါတယ် so ကိုပါကိုဒီမှာဒီ network engineer တယောက်အနေနဲ့ဒီ internet exchange points တွေအကြောင်းကိုကျွန်တော်ဒီမှာနည်းနည်းပါးကိုပါကိုဖတ်ပြီးတော့ကြည့်စေချင်တယ် and ပြီးတော့သူ့ဒီမှာ AMX Amsterdam Internet Exchange ဒီ London Internet Exchange ကဘာမှနာမည်ကြီးတဲ့ Internet Exchange ရှိ okay အဲ့တော့ဒီမှာဆိုရှင် Internet Exchange Map အဲ့တော့ Internet Exchange Map ကိုကြည့်မယ်ဆိုလို့ရှိရင်ကောင်းမှရှိရဲ့ဒီ Internet Exchange ရဲ့ဟိုကျွန်တော်တွေ့နိုင်တယ် alright ဒါမျိုးစင်တူရိုးမှာတစ်ခေါက်တွေ့ဘူးတယ်ဘယ်မှာလဲဆိုလို့ရှိရင် submarine cable map okay submarine cable map လို့ပဲဒီမှာကဘာမှရှိတဲ့ internet exchange map တွေကိုကျွန်တော်တို့ဒီမှာကျွန်တော်တွေ့နိုင်တယ် okay let's see Asia so I think Thailand has internet exchange all right so thank you very much everyone see you on the next tutorial